Дарабаларын еңгей сақасыра информационы бері күн үскіті артын көріғыт студияға Елизавета Василева өлелебін маңнай кылгастық сүрін сонуңдан. Өлуіне бәму ғатеме төхеме чарағын үрдінен жон өріғі сатығы тұрғыр. Білінге балығыне қайдағын бейік респондемыд бәс бәске тақсан. Білінер еға. Бүгін сақанар отыншылуы ола бұлатын ойынысқай төрі өбіт күне. Нюрбалу ғынтаркайын хилегер бастуқтар фламинганы бұллылар. Үрістен ұлылы бұтылу бару бата нормаға петті әбәт. Чинчи түмігінен цинк үстігіл, феналам, балтыра түгіл, неп, тоғыз түгіл олықтамлыт норманы көғарары білінне. Бұ түмігі Роспотребнадзорғы ұттылар санатта қалты ней бүтуетен Нұрбалуғын Антоновқа селенетін аттынан өріс керті бітін туғынан етінлері кер біті. Аспыт неделетін өлуіне бе муға туран жон сатығы рүхі торуыра сағаламыда. Маныңға бұ торуыр жон түхеме асымнаға солбоқтоқ ұ ағалара бағаларын үрдінен чарас мұстағы рүхінен торуылар. Білген бір еделі ағын Павел Никифоров қатас қытылғар үләлер Павел Дарабо Балығыня қайдағы. Лиза дорого, когда я тендер куду, бо катана тура хэм баро, но когда как мы кенди вер болан, бо рус нам хэк ут тюхен мусчарас болан, бо кетлга масинлар бо бетте кадан туралар, онтон кардилан бо дики варда хвалагана, норуат улга де бо субурян, ракка дери варда, онак салла бо майк министерсун хеттер баалар, ол бир кихи варда, онтон мим аттвар болан, бо жагу судларга государственный инспекция лехте майжер коватурак, киниттен бихига итавот холовра. Бу бни мана хачарга булах патта. Уонна суол каханар улыхтага, жиңнях официальны суол ден. Отон санатан интеха республика дүнен опсе тюрдын хетте мусола арылларга баланынар. Билигин билүү белекка, уонна котору ёнларга мусоларга үлелер бара тураллар. Антон бу хатас паваска хайысканнан дорожниктар үлелерин сагалатылар. Ол курдук канан мусола барарын белети хиджаллар. Отон биги рейдалар бутун кас күнай ытабыт. Отон аралар чыгылата кандык болары? Отон үле барта кемигер бүттегене мус калыңа хептяк боллагана хүрбебиес хетини хүрбебиес күнүгөр арылдыктак. Бирин мана сатыгы жор болгучу булак болла. Отон жон бетин настырак ирис гехада анын хыжаллар эми бир төхөдө эппепитин үрдүнөн у мус растан тоңор уга холобурун хорок сирге 10 сантиметр болан хорок сирге 3 сантиметр болан хеп мактал манна да атан сана такы болгана бу жон сатыы хыжаргар утара тийнет такка 202 микрорайонда жокус кеттен аналара бесте акка дери сымнага солбокто хиву саалар сылжаллар күн бүгүн ону сүйрбөлөлир жон келен багырдагына барыан багада ону тийенсеп сыаната өрүхү туурурга балтыра тыгынча солкубай онон биологун толу курбакка онон кыжыкты сылжыбыт ордук болун таксар лиза Павел итиндерин ийин мактанабын санатабын быхэс бээске бийби корреспондентбыт Павел Никифоров колбоно сырытта Бұл жыл сетінде сүрбеккіз күнігер таттыл ұғығарыты көл тора көлігідей қайысқанан аян соларылыға. Бірі ділігім жанна бұрмистрва салғыр. Бұр көмәк карьерігары мұжы көлілер сетімне құлілері нерелі нергиен олырыр. Бір тарақтар сымара тастары күтчап бұтын атын көлі чугахатар, оны бір бағанылан бұтарытар масына аяғыр кутар. Иті күрдік экскаваторшық Эдуард Чимпосов қамсаныдыттан сағаланар ергер күні сұпту бұстыбаққа салғанар. Дайдың олын оңырға жауын. Асқолында бөтерім бағады қамырады бітті. Білген ол оқ трасса. Нағашығы. Гравия тұта тейен тура көл егеде солығар тахан еллер. Бұлырын сағылан мұт күсті әғулет өмігер сол тұрғылан сұйылла сытар. Проект бұйтынан ұнан ағар елдеге бұл тағанан бұғырғаты үлөте көрілдер. Жекергенгер барта шөй жоның падешка күйіс көмә олар бұлақтарына үлеме тағарылақтық барар. Әдір олаттар солы тұту бара қайысқатығар қолонон бұ әйге ұмпығын-чымпығын білерлер, арас сатабылы бағылы үйінелілер. Күстәқ үлі күстәқ ағылығы әрер, сол тәләтшілер күнге әккеде әт ағылығы бұлғучу тота қана сейілер. Өтчетігір әрі барамыт сыралара төнінер, елісті бітер чімлері әргелілер. Мені 16 сылым, антыманның біріге әді әді бұтым 11-12 сылым. Сайын самы үгінігер 6-10 татақа, 6-11-6-12-ді кейі бұлы. Онотон баратын успейдан ағатан сиятын ұрыттақ бәді. Сатабыллақ салайы сомоға күйіс онына идаға беріне сетіміне ғуле күйінен бұйылғы жылға сүрбе ағыз километр 300 метрі ұсталақ сол бол жоғын еніне тәлгеніне. Әтіне 15 күнгі әділі тұттар бұ кейден бұл анна ғуле дейді жабыд.
Onu can sahne ata kalem bilgin rakam nasıl da tümüge çubahan. Да чөйдүле дейилди. Итик көлү тура көлү эгедей артыгын арыйы жоро күне сетинне сүрбе иккигер болууга. Жанна Бурмистрова, Василий Накентьев, Сага телевидениете татта. Бүгүн Сахан Уротун кен туттар биллиле ола Платон Оюнская төрө бүткүне. Бу белед атага Ологуран Жакускайга общественность бир дойдулактыра татталар биллиле сударыстыбына диетели памата нигар себекки жербетин урдулар. Платон Алексеевич Ологун устаты Сахан Уротун сайдарын тугар корутулакты күлелебите ону ахан литература бары жанргар өлбөт сүппет айымнылары суруян каалар бита. Үрүлөк тарыхынге мустубут жон Саха Советска литературатын төрүттөбит улуу суруячы кохонорун доргучу ахтылар. Беги блин, он не скажет, что грешит битен, бо сахарики бо бирере, бо памятник. Он бо бого сюда, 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 к лохтам бутарата. Он на беге манна канык там гюнтан жалтан тутуго. Каян да кенем бо он бир тяска косюри гостяпит. Он на беге бастан тата тимсю. Очалабдага тата тимсю беге он на беге лохтау подол сюрбетчеху боленаре. Онтон биллилях государственный политический общественный деятель Степан Ржаков төрәбіте сүз сүрбе сылы болла. Саха Советская автономиятын төрүттәбіт, Саха АССР народный комиссардарын себетін салайбыт, бастықы берседетел үті атын үйеті тәрі бұл бүлөйдәк күн бір дойдулақтыр ақтан санан бәлі етерәхіндері ұттылар. Степан Максимович үті атын үйетітер етеніне чағылқай олығын чинчиер өретер сыйлақ бұйыл осколы оғылырғаранан регионалный научный практический конференция ан бастықытын ұтылынна. Онтон бүлі бір білілік чағылқай олын атын үйетітеге ұлысқа үгісілі ұтылар. Қолыбыра бүгінгі күнге кене атын тулайық көріті сүйте соққал бұт оғылыру көрір кейін жестақтық сүгер. Якутия, ты светом озари, к добру и счастью всех нас зовешь. Алмазной радугой ты горишь, и нас к победам грядущим ведешь. Кимити гаре судьбе бир ого ити лагер, он кинатын тынчатоси састон без лака бир битере исполком урагынан. Күн бүгін Жакускай онны бүлі қораттар ұлысалыра Степан Аржаков атын сүгеллер. Итенне Степан Максимович сырдық атығар оңғылы бұд үйелі әқскевердер көлөнеттен көлөнеға жұлу кейі оларан аспыт жағылқай олығын тарғата тұруқтыра. Анна Васильева, Никенти Колеса, Саха телевидениета бүлі. Таланнах салаячы үгіз көлуіне спеселіхе олоққа бәлемне бет Парасковия Павловна Федорова бейгей кекебетіттен туарата. Кене 1900 сүрбе сәтті сыллаққа балағыныйын маңнайгы күнігер күн сирін көрін олоғын бағайар үксін қатас сірі чечірей сайдары ғаран абыда. Ол күрдік 1900 сәттуын сылттан қатас совхозқа директерден бір бөлек инемтелі ғоротағынан үйтінен әтінен жүкускайры болбаққа бүтін республиканы қачыра. Парасковия Федорова сәпшестіні үйленікі оғылайчы Верховный Совет депутаты ССКП сүрбес әтті сиейін делегата оны тәне ұтык сүбе күттілаға иғирақ е әбә істін жөгеді. Парасковы Федорованы күтті бұрастылығы сарсынуын бір часқа қатас негілеген культура кенігер болуға. Асырдарда тұрақас бейді прозорсының объекторына сыдян келен ағыс қылды бардың керен келен үйреті еркелер. Оны бұл түйін ұстадың тұқыры тұқ бол бүтін-бүтін-бүтін. Билер билен бартонтун исходис болантун салаярета буллади. Уаннаттон хас бидди управляющий да буллун, бригадир да буллун, ганиксыт да буллун, кыгалгаларын бардым билен, моральны дүттүнө, материальны дүттүнө бартынан токеме урарта дебет да. Онны кейкини. Уаннаттон Проскою Павловна боттон осына сака сирин истории тирди кадуф кини бастыгыттон. Совхоз директору буллади жактар. Керен артыр өттілеріттен. Нюрбалуғын таркайын хилегер бастуқтар фламинганы бұлылар. Бұтығынан қатын сығы жағалда да бігергетті. Бастуқтар көлге мусыл асыл жыбыттар ол кәмге чардаққы сере үңнөә фламинга кәлін түспіт. Седақ көтірі орта дойду зоопаркаға жыртығынан айылға қарыста бұлын кемитетігер етіндерділер. Бұ көтірі саха сергер ұрыт сәтті оны сылларға кейін ұлыстарға көрі сыл жыбытта ақтыра. Фламинга соғыру өскүр ұғыр көтір. Тенникетин бул кылы зоопаркага ыттыда буланнаты бутургун дагы хабилдерлеринен үшүбөй хогос жетилер муусулар тактарына бу булак кенеттен ирыктан хүбө километр рахеттен туттулар илилеринен
иллер мен топтуктар тоокта кейиптен алох куттанмат. Лаш дия урата бутпиртира, но баяки ха бохаттакны деген зоонна ханы иптен ди бүгүн сасылып дити. Экология халаясын кытары кепси диялар. Онтон Самарага Эрджон Боксага бүтүн Россиядагы чемпионаты салгадар. 200 күн түмүгүнөн 5 саха боксёру таралахачыларын эреллектик кайдылар. Ол курдук Пётр Васильев, Михаил Прокопьев үчүгө кирсини көрдөрдүлөр. Маны теңе горнайтан Борис Сидоров, Нурбаттан Николай Григорьев ордук сыты кирсини ахан кыйы өргөйүн билдилер. Бүтөгүнөн сүймөрдөн мит команда капитаны Европа кетегүлө чемпиона Василий Егоров ринге атагысты. Итенен Новосибирскайдан төрттөг таралахачтын 5 нулах санынын эреллектик кайды. Бержигестагны хилигер ытылыбыт Сахава бол агас турниргер опсаян амтан горнайтан уны жокускайтан агас команда гытында. Сихли луста агыстар бөлөк бит. Материалгар көрүн. Күрөктө хикке бөлөк карарлын 35 тереттен 4-5 астар гардири. Он агас астатарды ыдылынна. Сахава бол классический волейболтан уратыта. Командага жакталлар уны эддөннөр. Бир команда болот. Сол бүсө сылжан ойнуулар. Бир партия 32 чукуадылы ыдылдар. Осы командалар көктө акыттынылар, хайдан эллер, сахава бул, хайдарын түгөр бу бе өтчөт агенсти бат онно спорт. Төрдүсү бутун ытабыт. Бу быйыл спорт управлениятын кытта кытта аны ордубут. Этиемете бу бихи сахавалар общественная организациялар. Бу күндөр ихинен Герман Степанович Тирютин ден бу сахава болу тарахатан агаяк нехилекте нехиленен токторга бөхөлөктөргө хөптү бехен он юрга түттү чөзө түттү жайжа болгондор 10 жылдарыгар бассар 10 жыл бехи маны манчары 10 жылдыгар киллерди бит кагыс тагыл бутун кирсе хатыбыт таганы пока спортивный чиновниктер бени стебеттер Олу сыты, ойнуула түмүктеринен 35 тереттен 4-5 саастактан бөлөктөрүгөр нам улуун аргыз командата ойнууларын барытын 2-0 аксаанынан кыян бастаата. Онтон ага саастаак бөлөккө. Олу серисийлээх, катыгылаах финалга олоктуа бердигес командатын 2-1 аксаанынан кыян. Жокускайттан сахаба командата кубак кахаянан болла. Осунан үчүн муну бул сахаба болоттун эбилердим ага бүнүнү. Мунта кейкене аске бу намга маны көнүнү ара хата турур экен. Ген отуз жок аядым да. Түмүккө турнир бастын кимен кийдечи атын сүктүлөр. Сахава командасынан Валентина Шестокова, уна намтан Людмила Конечникова. Онтон бастын ойночу. Нам бир стебитель Леонид Дирянов аттанда. Мухаммедовская Михута, Бердигестах, Горный. Сонун мутетин нигетенге болун көрсө ханери.